Скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Ацы аз райдайдзӕн фӕсауӕрцон электрон хаххы арӕзтад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у тынг ахсджиаг. Цӕгаттаг фарс электроадӕттӕн хаххыты профилактикон куыстыты фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕ баззайа нӕ рухсӕй. Хаххыл арӕх ӕрцӕуы аваритӕ дӕр, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕджы. Бирӕ хатт цӕрджытӕ ӕнӕхъӕн суткӕты баззайынц ӕнӕ рухсӕй. Иуыл сӕйрагдӕр проблемӕ та уый у, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр зымӕджы уазал бонты сӕ хӕдзӕрттӕ кӕй хъарм кӕнынц электроэнергийӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг бандавы республикӕйы уагдӕтты куыстыл дӕр. Ныр ӕппынфӕстагмӕ егъау социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Мӕ бон у фидарӕй абон зӕгъын, ӕмӕ 2025 азы октябры мӕйы уыцы лини арӕзт ӕрцӕуджын. Мах нӕ уырысы коллегатимӕ бирӕ фӕкуыстам, сӕгӕй бирӕ фӕкуыстам ӕмӕ ссардтам фӕндаг, кӕсы фӕндагыл хъуымасӕн. Махӕн ис инвестпрограммӕ ӕмӕ ӕрвылаз дӕр хӕусы инвестпрограммӕйӕ дих кӕнджыстӕм 2 милуанмӕ ввахс ӕхца, кӕсытӕ сӕвджысты мӕнӕ ацы линия арӕзтадмӕ. Фӕсауӕрцон электрон хахх уагъд ӕрцӕудзӕн Ручъы туннелы. Паддзахады сӕргълӕгмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ фӕсауӕрцон электрон хахх рауадзыны фарстыл дзырд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы энергетикӕйы министримӕ Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.